caminorido, merito tuo, quando mi amalo falisco, sto triste o piango, oh, sia lodato. Alléluia. On acclame encore Jésus notre Dieu. Que le Dieu de la Bible Möge der biblische Gott nous bénisse tous encore ce uns matin. allen heute Morgen segnen. Est-ce que la joie est là? Seid ihr glücklich? Est-ce que la joie est là? Die Freude da? Si la joie est là, on acclame encore Jésus. Amen, amen. Amen. Que le Seigneur nous bénisse tous. Segne uns allen. Je vous salue tous au nom puissant de Jésus. Ich grüße euch allen im mächtigen Namen Jesus. Amen. Amen. Et je bénis le Seigneur pour ceux qui nous suivent par Internet. Und ich segne den Herrn für alle, die jetzt live zusehen. Que le Dieu de la Bible, Möge der biblische Gott, notre seul roi, unser einziger König, notre seul Dieu, unser einziger Gott, c'est lui qui a dit derjenige, der gesagt hat, que 2 ou 3 réunis en son nom, wo sich 2 oder 3 vereint in seinen Namen, il est au milieu. er wird in der Mitte sein. Et nous croyons, Und wir glauben, comme il est fidèle à sa dadurch, parole, dass er treu zu seinen Worten ist, nous croyons, wir glauben, comme il est toujours derrière sa parole, dadurch, dass er immer hinter seinen Worten steht, que ce matin, dass heute früh ce grand Dieu dieser große Gott, qui a tout créé, der alles erschaffen hat, ce grand Dieu dieser große Gott, qui existe par lui-même, der durch sich selbst existiert, est au milieu de nous ce matin. ist Mitte uns heute Morgen. Et si tu crois qu'il est au Und milieu, wenn du daran glaubst, dass er hier ist, lève-toi et acclame steh très fort auf und Jésus. applaudiere ganz On kräftig. acclame avec les cris de joie. Alléluia. Amen, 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 amen. Nous pouvons nous asseoir, bien Wir aimés. können wieder Platz nehmen. Tenez vos Bibles Nehmt eure Bibel et vos cahiers comme d'habitude. und eure Hefte, wie gewohnt. Nous sommes le centre biblique Jésus Radiant. Wir sind Bibelzentrum Jesus Rückkehr. Nous croyons à Jésus comme Dieu. Wir glauben an Jesus als König. Nous croyons qu'il est le véritable Dieu. Wir glauben, dass er der wahre Gott ist. Et nous croyons qu'il est le seul, unique Dieu. Und wir glauben, dass er der einzige Gott ist. Et nous croyons encore, Und wir glauben noch, comme il a promis dans sa parole, wie er versprochen hat in seinen Worten, qu'un jour il va revenir. dass er eines Tages zurückkommen wird. C'est la plus belle promesse de la Bible. Eine der schönsten Verheißungen in der Bibel. C'est notre Das espérance. ist unsere Hoffnung, Qu'un jour la dernière trompette dass eines sonnera Tages die letzte Posaune erlauten wird et un groupe de personnes und partiront. eine bestimmte Gruppe der Menschen hinaufgehen Et werden. ces groupes de Und personnes, diese Gruppe der Menschen ce ne sont pas les membres de l'Église. sind nicht Mitglieder einer Gemeinde. Non, Nein, ce ne sont pas ceux qui lisent la es Bible. sind nicht diejenigen, die die Bibel lesen. Non, Nein, ce ne sont pas ceux qui prêchent la es foi. sind nicht diejenigen, die das Wort predigen. Quand la dernière trompette Wenn sonnera, die letzte Posaune erlautet, il viendra prendre un groupe de er gens. wird kommen, um eine bestimmte Gruppe Et der la Menschen zu Bible nehmen. appelle ces gens Die Bibel nennt diese Menschen l'Église. die Gemeinde. Répète après moi l'Église. Wiederhole nach mir die Gemeinde. Je vais lire la Bible Ich möchte die Bibel lesen. dans Matthieu 7, 18. In Matthäus 16, Vers 18. Écoutez très bien. Hört ganz genau zu. La sœur Germaine va lire rapidement en Die allemand Schwester wird auf Deutsch lesen et je vais lire en français. und ich lese auf Französisch. Matthäus 16, Vers 18. Matthieu 16, verset 18. Matthäus 16, Vers 18. Von nun an sollst du Petrus heißen. Auf diesen Felsen will ich meine Gemeinde bauen und alle Mächte der Höhen können ihr nichts anhaben. Amen. Amen. Je lis la parole de Dieu.
Et moi, je te dis que tu es pierre. Et que sur cette pierre, je bâtirai mon église. Et que les portes du séjour de mort ne prévaudront point contre elle. Amen. Je vais prier. Ich werde beten. Père, Vater, auteur de l'éternité, Erschöpfer der Unendlichkeit, auteur de la vie éternelle, Schöpfer des ewigen Lebens, toi aussi l'auteur de la parole. du bist der Stifter des Wortes. Tu as dit dans Jean 1, verset 1, Du hast in Johannes 1, Vers au 1 commencement était la parole. am Anfang war das Wort. La parole était avec Dieu. Das Wort war mit Gott Et la parole était Dieu. und das Wort war Gott. Et nous croyons ce matin Und wir glauben heute Morgen, que tu es la parole. dass du das Wort bist. Révèle-toi à ton peuple. Offenbare dich zu deinem Volk. Révèle-toi à ton église. Offenbare dich zu deiner Gemeinde. Révèle-toi à ton épouse bien-aimée. Offenbare dich zu deinem Braut. Nous croyons à ton existence. Wir glauben an deine Et dans Existenz. cette génération perverse et corrompue, Perverse, korruptierte Generation. cette génération de la fin de l'église, Diese Generation, der Ende der Gemeinde. nous croyons que tu as un peuple. Wir glauben, dass du einen Volk Nous hast. croyons encore que tu as une Wir église. glauben noch, dass du eine Gemeinde hast. Nous croyons que tu as un peuple qui t'attend, Seigneur. Wir glauben, dass du ein Volk hast, die auf dich warten. Nous croyons que tu as un peuple qui se prépare nuit et Wir jour. glauben, dass du ein Volk hast, die sich täglich vorbereitet. Comme les cinq vierges sages Die weißen Jungfrauen, qui ont gardé l'huile, Seigneur. die ihre Öl bewahrt haben. Sur cette terre, Seigneur. Auf dieser Erde. Nous croyons être ce peuple Wir glauben, dieser Volk zu qui sein, espère en toi, die Seigneur. an dich glauben, Qui t'attend, Seigneur. die auf dich wartet. Parle-nous encore ce Sprich matin. zu uns heute noch einmal. Au nom de Jésus. Im Namen Jesus. Amen. Amen. Le thème de ce matin, Unser heutigen Thema: je bâtirai mon église. Ich baue meine Gemeinde. Regarde celui qui est à côté de toi. Sieh deine Nachbar an Dis, je bâtirai mon und église. wiederhole: Ich baue meine Gemeinde. Répète encore bien à haute voix. Wiederhole noch einmal ganz laut: Je bâtirai mon église. Ich baue meine Gemeinde. Amen. Amen. Je bâtirai mon église. Ich baue meine Gemeinde. Quelle église Jésus parlait? Von welcher Gemeinde spricht Jesus hier? Quelle église Jésus parlait? Von welcher Gemeinde spricht Jesus oder sprach er? Quand il dit je bâtirai mon église, Wenn er sagt, ich baue meine Gemeinde, il faisait allusion à quelle église? Il pensait à quelle église? an welche Gemeinde dachte er? Sur cette terre, Auf dieser Erde, il existe beaucoup de confessions religieuses. es gibt sehr viele Konflikte, was die Religion betrifft. Il existe beaucoup d'églises Und es gibt sehr viele Gemeinden. qui lisent la Bible. Wer liest die Bibel? Il en a tellement beaucoup Denn es gibt so viele. qui croient aussi à notre Jésus. Wer glaubt noch an unseren Jesus? Mais quand Jésus dit je bâtirai mon église, Aber wenn Jesus sagt, ich baue meine Gemeinde, il faisait allusion à quelle église? an welche Gemeinde dachte er dabei? Il parlait de quelle Zu église? welcher Gemeinde sprach er? Je vais encore vous surprendre Ich möchte euch noch überraschen. que même dans des sciences occultes, Selbst auch in den Sekten, ils lisent la Bible sie lesen die Bibel et ils croient un peu à und Jésus. sie glauben ein bisschen an Jesus. Dans la rose croix, In den Rosenkranz. on nous apprend que lorsque vous entrez, vous êtes un nouveau dans la rose croix. Man sagt, wenn ihr neu seid als Mitglieder, On vous enseigne la Bible. man belehrt euch über die Bibel. Mais quelle église Jésus parlait? Aber von welcher Gemeinde sprach Jesus? Quand il a dit je bâtirai mon Als er église, sagte, ich baue meine Gemeinde, écoutez-moi très bien. folgt mir ganz genau. Jésus n'a pas dit je bâtirai Jesus hat nicht gesagt, ich les werde églises. die Gemeinden bauen. Il a dit je bâtirai mon église. Er sagte, ich baue meine Gemeinde. Ça veut dire il parlait d'une seule église. Er sprach also über eine einzige Gemeinde. Est-ce que quelqu'un est avec moi? Ist jemand da heute? Si tu es avec moi, dis Wenn du Amen. mit mir heute da bist, sag Amen. Je voulais vous informer ce Ich matin möchte euch heute Morgen informieren, que les églises chrétiennes dass die christliche Gemeinde sont regroupées dans des branches. Les églises chrétiennes sont regroupées en groupes. Die christlichen Gemeinden haben Abschnitte oder bestimmte Gruppen.
sur la terre, Auf der Erde, les églises chrétiennes die christliche Gemeinde, sont regroupées en branches. sind in Branchen abgeschnitten. Cela veut dire Das que bedeutet, parmi ceux qui se disent chrétiens, unter die behaupten, Christen zu sein, nous avons 3 grands groupes. wir haben 3 bestimmte große Gruppen. Le premier groupe, Die erste Gruppe, nous l'appelons le catholicisme. wir nennen das die Katholismus. Catholicisme, Katholismus, où il y a les catholiques. wo es die Katholiken gibt. Le catholicisme occupe 51% Die des chrétiens. Katholiken haben 51% der Christen bei sich. Ils lisent la Bible Sie lesen die Bibel et ils croient aussi en Jésus. und sie glauben auch an Jesus. Après le catholicisme, Nach dem Katholismus, nous avons ce qu'on appelle le christianisme orthodoxe. wir haben das, was man das Christentum der Orthodoxen nennt. Le christianisme orthodoxe, Das Christentum der Orthodoxen, ils lisent la Bible, sie lesen auch die Bibel ils croient aussi en Jésus. und sie glauben auch an Jesus. Et ils sont 11%. Und sie sind nur 11%. Le troisième groupe, Und die dritte Gruppe, il y a ce qu'on appelle es gibt die, die man nennt, le protestantisme. die Protestanten. Le protestantisme Die Protestanten occupe 38%. haben 38%. Nous avons les catholiques, Wir haben das Katholischen, nous avons les orthodoxes, dann die Orthodoxen nous avons les protestants. und die Protestanten. Ces 3 groupes Die 3 Gruppen se réclament des chrétiens. behaupten, Christen zu sein. Ces 3 groupes Die 3 Gruppen disent aussi qu'ils sont l'église de nennen Dieu. sich auch die Gemeinde Jesus. Alors, quand Jésus disait, Aber als Jesus sagte, je bâtirai mon ich église, baue meine Gemeinde, il parlait de quelle église? von welcher Gemeinde sprach er also? Maintenant, ce qui est surprenant, Was sehr überraschend ist, je ne vais pas parler dans le ich catholicisme, möchte nicht über den Katholismus parce reden. que même dans le catholicisme, Auch bei den Katholisten c'est encore divisé dans de petites ist branches. noch in anderen Abschnitten geschnitten. Si nous revenons encore dans les Wenn wir orthodoxes, nochmal zu den Orthodoxen anschauen, c'est encore divisé dans des... auch sie haben abgeschnittene Teile. Quand nous venons dans le Und protestantisme, wenn wir bei den Protestanten kommen, ici encore c'est grave. hier auch ist noch schlimmer, Parce que ici dans le protestantisme, weil sie sind Protestanten. nous avons les pentecôtistes, Sie haben die Pfingsten nous avons les baptistes, und die Baptisten. nous avons les méthodistes, Und die Methodisten nous avons les ménonites, und die Mennoniten nous avons les unitaires. Les unitaires. und die Vereinigten. Alléluia. Amen. Nous avons les luthériens. Il y en a beaucoup, beaucoup, beaucoup. Es gibt sehr viele, Ceux qui sont sortis du die protestantisme. aus den Protestanten rausgekommen Nous, sind. centre biblique, Wir Bibelzentrum, nous croyons à la Pentecôte. wir glauben an die Nous Pfingsten. nous sortons du Wir protestantisme. kommen von den Protestanten, also Alléluia. Il y en a beaucoup. es gibt sehr viele. On nous apprend que Man sagt uns, il y a plus de 3000 confessions es religieuses gibt über 3000 Religionenarten, qui se réclament être des chrétiens, die behaupten, Christen zu sein. qui se réclament quoi en Christ, Die behaupten, an Christus zu glauben. sans compter ceux qui sont des catholiques, Ohne zu zählen, die zu den Katholiken gehören. sans compter les orthodoxes, Ohne die Orthodoxen dazu zu zählen. juste le protestantisme. Nur die Protestanten. Il y a plus de 3000 Es gibt confessions über religieuses. 3 Millionen Arten der. Et chaque confession religieuse, Und jede Art der Religion, ils disent que nous sommes les meilleurs. sie sagen, wir sind die Besten. C'est nous qui avons la parole. Wir haben das Wort. C'est nous qui avons la vérité. Wir haben die Wahrheit. Quelle alors l'église que Jésus parlait? Also von welcher Gemeinde sprach Jesus dann? Que je bâtirai mon église. Indem er sagte, ich baue meine Gemeinde. Parce qu'il y a beaucoup, beaucoup, beaucoup Es gibt wirklich d'églises. sehr viele und viele Gemeinden. Est-ce que quelqu'un est avec moi? Ist jemand heute mit mir? Vous qui nous suivez par l'internet, Hier, die
live zusehen, j'aimerais que vous ich compreniez. möchte, dass ihr versteht, Quand le Seigneur dit, wenn der Herr sagt, je bâtirai mon ich église, baue meine Gemeinde, il faisait allusion à quelle zu église? welcher Gemeinde sprach er also? À l'église catholique, Zu den Katholiken? à l'église Oder orthodoxe die Gemeinde der Orthodoxen? ou bien aux protestants. Oder zu den Protestanten? Il parlait des pentecôtistes. Sprach er zu den Pfingsten? Il faisait allusion aux baptistes. Oder bei den Baptisten? Il parlait au juste de quelle Zu église? welcher Gemeinde also sprach er? Et nous constatons Und wir nehmen wahr, qu'il y a beaucoup d'églises. dass es sehr viele Gemeinden gibt. Mais Jésus Aber Jesus parle d'une église. sprach von einer Gemeinde. Il dit mon église. Er sagt meine Gemeinde. Cela va nous amener maintenant Das bringt uns dazu, à savoir c'est quoi une église. zu verstehen, was ist eine Gemeinde. Parce que Jésus n'a pas dit Weil Jesus hat nicht gesagt, que je vais bâtir les églises. denn ich werde Gemeinden bauen. Il dit je bâtirai mon Er sagte, ich werde église. meine Gemeinde bauen. Alors c'est quoi une église? Also was ist eine Gemeinde? Le mot église Das Wort Gemeinde vient du mot grec kommt aus dem griechischen Wort, qui signifie quoi? der was bedeutet? Tu peux me répondre? Et Ecclésia. Quelqu'un peut me dire après moi Ecclésia. Kann jemand nach mir wiederholen? Ecclesia. Le mot église Das Wort Gemeinde vient du mot kommt Grec. aus dem griechischen Wort, qui veut dire Ecclésia. der bedeutet Ecclesia. Ecclésia signifie Ecclesia bedeutet nun, ceux qui sont appelés hors d'eux. die außerhalb gerufen wurden. Nous sommes dans le monde Wir sind auf der Welt et Dieu und Gott a appelé des gens qui sont dans le monde hat die Menschen, die in Welt d'aller gerufen, hors du monde. außerhalb des Welten zu gehen. Et c'est ce que le Seigneur appelle Und das Église. ist das, was der Herr Gemeinde nennt. Dieu n'est pas dans ces histoires de dénomination. Gott ist nicht in dieser Geschichte des Abstammung Il n'est pas dans cette histoire de nom. oder in der Geschichte des Namens. Centre biblique Jésus revient. Im Zentrum Jesus Rückkehr. Il n'est pas dans cette histoire de Bethel. Es ist nicht in dieser Geschichte von Il Bethel n'est pas dans cette histoire tel nom qui semble très beau. um die Namen, die schönen Namen. Non, Nein, non. nein. Il appelle l'Église. Er nennt Gemeinde C'est un groupe de personnes die bestimmte Gruppe der Menschen, qu'il a appelé die er gerufen hat, de quitter le monde die Welt zu verlassen, pour le ciel. um in den Himmel zu gehen. Littéralement. Ce qui veut dire, ça signifie Was bedeutet, que l'Église, dass die Gemeinde c'est le groupe des gens ist eine bestimmte Gruppe der Menschen, qui ont dit, die gesagt haben, nous ne voulons plus suivre Satan. wir wollen nicht mehr den Satan folgen. Nous ne voulons plus suivre le plaisir de ce monde. Wir wollen nicht mehr die Freude dieser Welt folgen. Nous allons suivre Jésus. Wir wollen Jesus folgen. Qu'il pleuve, Ob es regnet qu'il neige. oder schneit, Nous allons suivre wir Jésus. werden Jesus folgen. Nous sommes de ce monde. Wir sind auf dieser Welt, Mais nous n'appartenons pas à aber ce wir monde. gehören nicht zu dieser Welt. Même si je suis pauvre, Auch wenn ich arm bin, je veux suivre ich Jésus. werde Jesus folgen. Même dans la maladie, Auch in den Krankheiten, je veux suivre ich Jésus. werde Jesus folgen. Même devant la mort, Auch vor dem Tod, je dirai merci à ich Jésus. werde Danke Ce Jesus sont sagen. ces gens-là Das sind diese Menschen, que Jésus appelle die Jesus ruft, mon église. die Jesus meine Gemeinde nennt. Alléluia. Je voulais dire à l'église ce matin Ich wollte die Gemeinde heute Morgen sagen, que l'église dass die Gemeinde est née après la mort de Jésus. wurde geboren nach dem Tod von Jesus. L'église dont on parle, Die Gemeinde, von der man spricht, ce n'est pas un nom. das ist nicht ein bestimmter Name, Ce n'est pas cet endroit das ist nicht qui dieser est dans telle Bereich, ville. der in bestimmte Stadt ist. Non, Nein, non. nein. L'église dont on parle, Die Gemeinde, von der man spricht, c'est cette église-là das ist diese Gemeinde, qui est née après la mort de Jésus. die geboren wurde nach dem Tod Jesus. L'église a commencé à la Pentecôte. Die Gemeinde hat im Pfingsten begonnen. Quand le Saint-Esprit est venu, Als der Heilige Geist gekommen ist, c'était le début de son église. das war der Beginn der Gemeinde. C'était le début de son Das église. war der Beginn seiner Gemeinde. Et l'église va s'arrêter quand? Wann wird die Gemeinde aufhören? Quand l'enlèvement aura lieu. Wenn die Entrückung nähert. Alléluia. Quand l'église va partir, Wenn die Gemeinde fortgeht, c'est la fin de l'église. das ist das Ende der Ça a Gemeinde. commencé à la Pentecôte. Das begann am Pfingsten, Quand il est mort, als er starb. les jours de la Pentecôte, Der Tag des Pfingstens.
il a commencé à bâtir son église. begann er seine Gemeinde zu bauen. Et le jour où l'église va partir, Und der Tag, an dem die Gemeinde fortgehen wird, le jour où l'enlèvement va der Dieu, Tag der Entrückung, l'église est finie. ist die Gemeinde auch vorbei. L'église a un début Die Gemeinde hat einen Anfang et l'église a une fin. und es hat auch ein Ende. Dans la Bible, In der Bibel, Jésus appelle son église par plusieurs noms. Jesus nennt seine Gemeinde in vielen Namen. Quand vous lisez la Bible, Wenn ihr die Bibel liest, le mot église das Wort Gemeinde est appelé par plusieurs noms. wird in verschiedene Namen genannt. La Bible appelle l'église de Jésus Die Bibel nennt die Gemeinde Jesus temple de Dieu. Tempel des Herrn. Répète après moi, temple de Dieu. Wiederhol nach mir. Amen. Amen. La Bible appelle encore église Die Bibel nennt die Gemeinde noch maison de Dieu. das Haus Gottes. La Bible appelle encore Die église Bibel nennt die Gemeinde auch noch corps du Christ. Leib Christus. Alléluia. La Bible appelle encore église Die Bibel nennt die Gemeinde noch l'épouse de Jésus. die Braut Christi. L'épouse de Die Jésus. Braut Christus, Nous sommes son wir église. sind seine Gemeinde. La Bible appelle encore Die Bibel nennt noch église die Gemeinde la famille de Dieu. die Familie von Gott. Si Dieu a une famille, Wenn Gott eine Familie hat, c'est son das église. ist seine Gemeinde. Alléluia. Amen. Écoutez-moi très bien, Hört ganz genau gut zu. bien-aimés frères et sœurs dans la foi. Liebe Brüder und Schwestern im Glauben, Chaque nation sur cette terre jede Nation auf dieser Erde a des institutions. hat Instituten. Chaque nation sur cette terre Jede Nation dieser Erde a des institutions. hat auch seine Instituten. Ja. Parmi ces institutions, Unter dies, nous avons le président de la République, wir haben der Präsident, nous avons le Premier ministre, wir haben den ersten Minister nous avons l'Assemblée nationale, und wir haben die Vereinigten Nationen. ja, nous avons le Conseil Wir constitutionnel haben die Ratgeber et nous avons la police, la justice et autres. und wir haben die Polizei und das Gericht und all das. Ce sont les institutions d'un Das pays. sind die bestimmten Teile eines Reiches. Comme nous ici en Autriche, Hier in Österreich. Autriche a des institutions. Österreich hat auch so etwas Ähnliches. Amen. Aber Mais notre patrie céleste, notre patrie qui est en haut, unser Reich, der oben ist, notre pays qui est en haut, unser Land, der oben ist, notre Dieu aussi, und unser Gott, qui a le ciel comme patrie, der den Himmel als seinen Reich hat, sur la terre, auf der Erde, Dieu a une institution. hat Gott eine bestimmte Institution. Yokanga très bien. Hört mir ganz gut zu. De la même manière, Auf der gleichen Weise, chaque pays a des jedes institutions. Land seine Institution hat, Notre patrie céleste unser Reich im Himmel a une institution sur la hat terre. auch eine Institution auf der Erde. Et l'institution de Dieu sur la Und terre, Gottes Institution auf der Erde, les seules institutions de das Dieu sur la Einzige, terre, was Gott hat auf der Erde, c'est l'Église. ist die Gemeinde. L'Église, Die Gemeinde c'est l'institution de Dieu sur la ist terre. Gottes Institution auf der Erde. 1 Timothée 3, 14 à 17. 1. Timotheus 14. Quelqu'un peut me dire Amen. Amen. 1 Timothée 3, 14 à 17. 1. Timotheus 3, 14 bis 17. Serge même peut lire rapidement. 1. Timotheus 3. 13 bis 14. Wer sich so in seinem Dienst als Diakon bewährt, den wird die Gemeinde achten und er selbst wird die Zuversicht und Freude ausstrahlen, wie sie der Glaube an Jesus Christus schenkt. 14. Ich habe dir, lieber Timotheus, das alles geschrieben, obwohl ich hoffe, bald selbst zu dir zu kommen. 15. Aber falls sich mein Besuch noch hinauszögert,
hinauszögern sollte, weißt du nun, wie man sich im Haus Gottes in seiner Gemeinde zu verhalten hat. Die Gemeinde, das lebendige Gottes, ist der tragende Pfeiler und das Fundament der Wahrheit. Amen. Je lis rapidement. Car ceux qui remplissent convenablement leur ministère s'acquièrent un rang honorable, une grande assurance dans la foi en Jésus. Je t'écris ces choses avec l'espérance d'aller bientôt vers toi. 15. Mais afin que tu saches, si je tarde, comment ils font se conduire dans la maison de Dieu, qui est quoi? L'église du Dieu vivant, la colonne et l'appui de la vérité. Je bâtirai mon église. Ich baue meine Gemeinde. Nous avons compris que l'église, Wir haben verstanden, dass die Gemeinde c'est la représentation du ciel ist das Repräsentation der Himmel sur la terre. auf der Erde. L'église, Die Gemeinde c'est la maison de Dieu. ist das Haus Gottes. L'église, Die Gemeinde c'est le corps de Dieu. ist das Körper oder das Leib Christus. Nous pouvons encore dire Wir können noch sagen, que l'église, dass die Gemeinde c'est l'ambassade du ciel sur die la terre. Botschaft des Himmels auf der Erde ist. Alléluia. Si vous êtes dans un pays étranger Wenn ihr in einem Ausland seid et vous voulez avoir des informations sur votre pays, und ihr wollt Informationen über euer Land haben, vous allez partir dans votre ihr ambassade. werdet zu einer Botschaft gehen. Dans votre ambassade, Und diese Botschaft ça représente tout ce qui est votre pays d'origine. repräsentiert alles, was das Ursprungsland ist. Dans l'ambassade, In der Botschaft, on vous reçoit comme membre de ce man pays-là. empfangt euch als Mitglied dieser Gemeinde, dieses Landes. Et l'église, Und die Gemeinde c'est l'ambassade du ciel sur la terre. ist die Botschaft des Himmels auf der Erde. Et on dit, lorsque tu as un problème, Man sagt, wenn du ein Problem hast, lorsque tu es dans l'ambassade, wenn du in der Botschaft bist, on ne peut plus te faire du mal man kann dir nichts mehr anhaben, parce que tu es chez toi. weil du zu Hause bist. L'église, Die Gemeinde c'est l'ambassade. ist die Botschaft. Et nous, enfants de Dieu, Und wir als Kinder Gottes nous sommes des ambassadeurs de sind Christ. die Botschafter des Christus. Quelqu'un peut me dire Amen. Könnt ihr einen Amen sagen? Nous, chrétiens, Wir Christen nous sommes des ambassadeurs. sind die Botschafter. Et un ambassadeur Ein Botschafter représente repräsentiert le président de son pays. der Präsident von seinem Land. Voilà pourquoi un véritable chrétien Deswegen ein wahrer Christ sur cette terre, hier auf dieser Erde. il représente Dieu. Er repräsentiert Gott. Voilà pourquoi on nous appelle fils de Dieu. Deswegen nennt man Kind Gottes. On oder nous Sohn appelle Gottes. fille de Dieu. Man nennt uns Tochter von Parce Gott. que nous représentons Dieu. Weil wir repräsentieren Gott. Nous sommes des Wir ambassadeurs. sind die Botschafter. Dis après moi, je suis un Sag zu ambassadeur. deinem Nachbarn, ich bin ein Botschafter. Alléluia. Et notre président, Und unser Präsident, ce n'est pas un président. es ist nicht ein Parce que Präsident, dans notre royaume, weil in unserem dans Reich, notre pays, in unserem Land c'est un royaume. ist es ein Königreich. Notre chef, Unser Chef c'est un roi. ist ein König. Et ce roi, Und dieser König c'est ist Jésus-Christ de Nazareth. Jesus Christus von Est-ce que Nazareth. nous pouvons acclamer pour notre roi? Oh, on acclame encore très fort. Amen. Que Dieu bénisse celui qui a acclamé là avec très de joie. C'est qui? Hein, Maman Coco, que Dieu te bénisse. Maman Coco, acclame encore avec les cris là, haute voix. Alléluia! Alléluia! Quand on comprend ces choses, Wenn man das hier versteht, on est dans la joie. man ist überglücklich, Que nous avons un roi. dass wir einen König haben. Un roi éternel. Ein ewiger König. Un roi qui ne dort pas. Ein König, der immer schläft. Un roi qui se soucie de son peuple. Ein König, der sich um sein Peu Volk sorgt. importe les difficultés. Auch immer die J'ai Schwierigkeiten. un roi qui s'occupe. Ich habe einen König, der sich um mich kümmert. Nous sommes des ambassadeurs. Wir sind die Botschafter. 2 Corinthiens 5:20. 1. Korinther 5. J'aime la parole de Dieu. 2 Corinthiens 5:20. C'est lui qui trouve peut dire rapidement. C'est 2. Korinther 5. Germain, tu lis rapidement. 2 Corinthiens 5, verset 20. Vers 20. 2. Korinther 5, Vers Le 20. frère Jacques prépare Ephésiens 6, 19 à 20. Als Botschafter von Christus fordern wir euch deshalb im Namen Gottes auf, lasst euch mit Gott versöhnen. Wir bitten euch darum im Auftrag von Christus. Amen. Amen. Je lis en français. Écoutez ce que la Bible dit dans 1 Corinthiens, chapitre 5, verset combien?
Merci pour ce qui est écrit. Nous faisons donc le fonction de quoi? D'ambassadeur pour qui? Pour Christ. Voilà pourquoi nous disons l'Église. Deswegen sagen wir, die Gemeinde C'est l'ambassade du ciel sur la ist die terre. Botschaft des Himmels auf der Bien-aimé, Erde. peu importe les difficultés. Wie auch immer die Schwierigkeiten. Quand je sais que je suis un Wenn ambassadeur ich weiß, ich bin ein Botschafter et je représente le und ciel ich repräsentiere den Himmel et je représente Christ, und ich repräsentiere je Christus, garde encore l'espoir. ich bewahre die Parce que Hoffnung, mon roi, weil mein König c'est un Dieu éternel. ist ein ewiger La Gott. Bible dit qu'il est tout Die puissant. Bibel sagt, er ist der Tout ce Allmächtige. qu'il dit s'accomplit. Alles, was Tout er ce sagt, qu'il veut er peut se réaliser. Ce n'est pas n'importe quel Dieu. Es ist nicht irgendein Gott, C'est un Dieu créateur. es ist ein Gott, der alles erschaffen hat. Voilà pourquoi je garde l'espoir. Deswegen bewahre ich die Hoffnung. Je sais un jour il Ich s'élèvera. weiß, eines Tages, er wird sich erheben, Comme Job pouvait dire, wie Hiob sagen konnte, je sais que mon rédempteur est ich weiß, vivant. dass mein Retter lebendig Il ist s'élèvera à und er l'éternité. wird sich als Letzter erheben, Parce que c'est un roi weil merveilleux. er ein großartiger König ist. Ephésiens 6, 19 à 20, frère. Déjà, Jacques va lire. Epheser 6, Ephésiens 6, 19 à 20. 19 bis 20. Écoutez. Priez pour moi, afin qu'il me soit donné, quand j'ouvre la bouche, de faire connaître hardiment et librement le mystère de l'Évangile, pour lequel je suis ambassadeur dans les chaînes, Alléluia. et que j'en parle avec assurance comme je dois en parler. Amen. Je lis rapidement pour gagner du temps. 20, la Bible dit, je suis ambassadeur dans le ciel. Écoutez-moi très bien, bien-aimés frères et sœurs. Dieu Gott, qui habite au ciel, der im Himmel lebt, mais sur la terre, aber hier auf der Erde il habite dans son église. wohnt er in seiner Gemeinde. Je répète encore. Ich wiederhole noch einmal. Le Dieu grand, Der große Gott, que le ciel ne peut pas contenir. den nichts aufhalten kann, C'est Dieu grand, dieser große Gott, qui est tellement grand, der dermaßen so groß ist, que tout l'univers ne peut pas dass contenir das ce Dieu. ganze Universum ihn nicht aufhalten kann. Mais ce Dieu-là, Aber dieser Gott, sur cette terre, hier auf dieser Erde, il habite où? lebt er oder wohnt er Dans son église. in seiner Gemeinde. Quelle folie pour le Was für païen. eine Verrücktheit für die Heiden. Comment un Dieu grand, Wie kann ein großer Gott, un Dieu tout-puissant, ein allmächtiger Gott, un Dieu qui a tout créé. ein Gott, der alles erschaffen hat, Regardez comment grand l'univers. betrachtet, wie groß das Universum ist. Mais la Bible dit que l'univers ne peut pas le Aber die contenir. Bibel sagt, das Universum kann ihn nicht Parce aufhalten, qu'il est très grand. weil er mächtig ist. Mais la Bible dit, Aber die Bibel sagt, ce Dieu-là, dieser Gott, il habite où? wo wohnt er? Dans son église. In seiner Gemeinde. Quel mystère! Was für ein Geheimnis. Je bâtirai mon église. Ich baue meine Gemeinde. Quelle est cette église Was ist diese Gemeinde? que Jésus nous enseigne? Über welche Gemeinde sprach er? Avant d'entrer dans le message, Um in das Botschaft je vais hineinzukommen, informer l'église ich möchte die Gemeinde informieren, qu'il y a une seule église. dass es eine einzige Gemeinde gibt. Il y en a une seule. Es gibt nur eine einzige. Il y a trois types Es d'églises. gibt drei Arten der Gemeinden. Pardon, il y a une église Es gibt eine Gemeinde sous trois aspects. mit drei Abschnitten. Une seule église, Eine einzige Gemeinde, mais sous trois aspects. aber unter drei Stufen oder Abschnitten geteilt. De la même manière, Auf der gleichen Weise il y a un seul Dieu gibt es einen einzigen Gott sous trois aspects. in drei Anwesenheiten. J'ai dit, il y a une seule Ich église, sagte, es gibt eine einzige Gemeinde. mais cette église-là Aber diese Gemeinde est sous trois aspects. hat drei Abschnitten, drei Stufen. De la même manière, il y a un seul Dieu Auf der gleichen Weise gibt es einen einzigen Gott, qui s'est manifesté à l'homme der sich in Menschen offenbart, sous trois formes. in drei verschiedenen Arten. La première forme de Dieu, c'est quoi? Die C'est erste Art, le Père. der Deuxième forme, Vater, der Fils. Sohn, Troisième forme, Heiliger Geist. Saint-Esprit. Alléluia. Dans l'Ancien Testament, Im Alten Testament il était le Dieu le Père, war er Gott, der Vater, Dieu au-dessus de nous. Gott über uns. Dans le Nouveau Testament, Im Neuen Testament c'est même Dieu qui est au-dessus derselbe de Gott, nous. der über uns war. Que Jésus a dit, notre Père qui est au Und ciel. Jesus sagt, unser Vater, der im Himmel ist. Il a pris la chair humaine. Er nahm das menschliche Il Körper. est descendu Er kam herab avec l'homme sur la terre.
mit den Menschen On auf l'a der Erde. appelé fils. Man nannte ihn Sohn, Emmanuel. Emanuel, Dieu avec nous. Gott mit uns. Il est mort. Er ist gestorben Il est parti. und ging hinaus. Il a dit, Und er hat gesagt, je vous enverrai le ich Saint-Esprit. werde euch den Heiligen Geist schicken. Et quand le Saint-Esprit Und est als der venu, Heilige Geist kam, il est venu sous forme de Dieu, er kam in Art von Gott, mais dans l'homme. aber in Menschen. Au-dessus de nous, Über uns, Père, Vater als Vater, avec nous, mit uns Fils, als Sohn en nous, und in uns comme le Saint-Esprit. als der Heilige Geist. Souvenez-vous, j'ai dit, Erinnert euch, ich habe gesagt, Dieu Gott, qui habite au ciel, der im Himmel wohnt, mais sur la terre, aber auf der Erde, il habite où? wo wohnt er? Dans son In église. seiner Gemeinde. Alors, maintenant, je vais expliquer les trois types Ich d'églises. möchte die drei Arten der Gemeinde erklären. Première sorte d'église, Die erste Art der Gemeinde c'est le vrai croyant. sind die wahren Gläubiger. Le vrai croyant, Die wahren Gläubiger, le véritable die chrétien, wahren Christen, die sogenannten wahren Christen, est une église. ist eine Gemeinde. Je ne parle pas de ceux-là qui viennent à l'église. Ich spreche nicht von derjenigen, die in der Gemeinde kommen. Je ne parle pas de ceux qui prêchent la parole. Ich rede nicht von derjenigen, die das Wort predigen. Je parle des vrais chrétiens. Ich spreche von den wahren Christen. Le véritable chrétien, Die wahren Christen c'est l'église de Dieu. ist die Gemeinde Gottes. Pourquoi? Warum? Parce que Dieu Weil Gott habite en eux. wohnt in ihnen. Frères et sœurs, Liebe Brüder und Schwestern, je pourrais rester ici pendant des heures. ich könnte hier Stunden stehen. L'erreur de l'église d'aujourd'hui, Der Fehler der heutigen Gemeinde, ils croient que parce que j'ai une église, sie glauben, weil ich eine Gemeinde habe, parce que je prêche la parole, weil ich das Wort predige, parce que mon pasteur est beau, weil mein Pastor hübsch ist, il a des favoris, er hat Bart, il parle plusieurs langues, er spricht in verschiedenen il Sprachen, est géant costaud, er ist groß und mächtig, il a beaucoup er étudié, hat viel studiert et je suis moi chrétien. und ich bin auch ein Christen. Tu te trompes. Du irrst dich. Le véritable chrétien, Die wahren Christen, c'est celui qui a fait l'expérience avec das sind Jésus. diejenigen, die Erfahrung mit Jesus haben. Il a dit le monde ne me dit absolument Sie rien. sagen, die Welt bedeutet mir gar nichts mehr. Ce que je veux, Das, was ich will, un jour de le voir, eines Tages ihm parce que begegnen. la Bible dit, Weil die Bibel sagt, nous le verrons tel qu'il est. wir werden ihn im Angesicht sehen. Hier soir, la nuit vers 22h, Gestern in der Nacht gegen 10 Uhr am un Abend, garçon m'a appelé d'Angola. ein Junge aus Angola hat mich angerufen. Ce garçon, c'est le fils d'un ami à moi. Der Junge ist der Sohn von einem Freund von mir. En fait, j'ai connu cet ami par Papa Also Roger. ich kannte diesen Jungen durch Papa Roger. Je ne veux pas citer son nom. Ich möchte seinen Namen nicht Il m'avait dit, erwähnen. pasteur, j'ai de très sérieux problèmes. Er sagt, Pastor, ich habe ernsthafte Probleme. Je ne dors plus. Ich schlafe nicht. J'ai tellement peur. Ich habe dermaßen Angst. Je ne sais pas ce que je vais faire. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Je cherchais les hommes de Dieu Ich habe die Männer Gottes gesucht, pour qu'ils prient pour moi, damit sie für mich beten. mais je ne retrouve pas la paix. Aber ich finde keinen Frieden. Pasteur, je vais mourir. Pastor, ich werde sterben. Je dis, qu'est-ce qui ne va pas? Ich fragte ihn, was ist los? Was Je dis, stimmt? voilà ce que je vois, voilà ce que je vois. Ich Des, erlebe das und das. des problèmes terribles. Extreme Probleme. Je dis, maintenant, qu'est-ce que tu veux que je fasse pour toi? Ich fragte ihn, was möchtest du, dass ich für dich tue? Il dit, pasteur, je veux que tu pries pour moi. Er sagte, Pastor, ich möchte, dass du für mich J'ai betest. cherché les hommes de Dieu. Ich habe Männer Gottes J'ai gesucht. donné de l'argent, Ich habe Geld gegeben. mais je n'ai pas toujours la paix. Aber ich finde den Frieden nicht. Pasteur, je vais mourir. Pastor, ich werde sterben. Je dis, tu as quel âge? Ich fragte ihn, wie alt bist du? Il m'a donné son, c'est un garçon, c'est un petit garçon. Er gab mir sein Alter, ein wirklich junger Mann. C'est un garçon de moins de 25 ans. Ein junger Mann unter 20. Je dis, je vais prier pour toi. Je vais prier pour toi. Ich sagte, ich werde für dich beten. Est-ce que tu es chrétien? Bist du ein Christ? Il m'a dit, oui, je suis chrétien. Er sagte, ja, ich bin ein Christ. D'ailleurs, mon église est juste en face de chez Also moi. meine Gemeinde ist sowieso gegenüber von J'ai mir. dit, ok, Ich sagte, ja, okay. si tu es chrétien, Wenn du ein Christ bist, voilà ce que doit être un chrétien. so muss ein Christen sein. Je lui ai commencé à parler de Jésus. Ich fing an, mit ihm über Je Jesus lui zu ai sprechen. commencé à dire qui doit être chrétien. Ich sagte ihm, wie Oh, ein man doit Christ être sein chrétien. soll. Wie ein Christ sein Un sollte. chrétien n'a pas de copine. Ein Christen hat keine Il Freunde. fait les rapports sexuels que dans le Oder mariage. lebt in einem Le sexe, c'est seulement dans le mariage. also der Sex befindet sich nur in der Alors, dans le Ehe. mariage, il n'y a pas de sexe. Vor dem Ehe gibt es keinen Mais Sex. un chrétien aime Dieu. Aber ein Christ liebt Gott. Je lui ai parlé. Ich habe ihn gesprochen Et à la fin, je lui demande encore. und am Ende habe ich ihn gebeten.
Tu es toujours un chrétien? Bist du immer noch ein Christ? Dis au pasteur, non, je ne suis pas chrétien. Er sagte, nein, Pastor, ich bin keine Christen. Ce que tu viens de dire là, Das, was du gerade gesagt hast, c'est tout sauf moi. Les amis sont mis dans mon gâteau. es ist alles, aber das bin ich nicht. Makamio soyo au petit siwana. Alles, was du gesagt hast, Nasala kayango. ich lebe so. Ich tue es. Je dis, si tu décides d'abandonner Ich aujourd'hui, habe gesagt, wenn du dich entscheidest, heute alles zu tu verlassen, deviendras un chrétien. wirst du einen Christen Et werden. Dieu va te protéger. Und Gott wird dich beschützen. Dis, pasteur, Er sagte, Pastor, laisse-moi le temps. gebe mir Zeit. Je vais te rappeler. Ich werde dich anrufen. 10 minutes après, 10 Minuten später il me rappelle. rief er an. Dis, pasteur, Er sagte, Pastor, j'abandonne tout. ich verlasse alles. Je vais suivre Jésus. Ich möchte Jesus folgen. Je dirai à ma copine, Ich werde zu meiner je Freundin vais sagen, suivre Jésus. ich werde Jesus Je folgen. vais laisser l'alcool. Ich werde Je Alkohol vais verlassen. suivre Ich Jésus. werde Jesus folgen. Prie pour moi. Bete Je für vais mich. donner ma vie à Ich Jésus. möchte mein Leben an Et Jesus ce geben. garçon a donné hier sa vie à Jésus. Gestern hat er sein Leben Oh, on peut an acclamer le Seigneur notre Dieu. Alléluia. Et ce matin, je l'ai appelé. Und heute Morgen habe ich ihn J'ai dit, angerufen. est-ce que tu as bien dormi? Ich habe ihn gefragt, hast du gut Je n'ai geschlafen? jamais dormi comme ça. Er hat gesagt, ich habe noch niemals Alléluia. geschlafen. Alléluia. Dieu existe. Gott existiert. 1 Corinthiens 3,16. 1. Korinther 3, Vers 6. Est-ce que quelqu'un aime la parole? Liebt jemand das Wort? Si tu aimes la parole, dis Amen encore bien. Sag Amen. 1 Corinthiens 3,16. 1. Korinther 3, Vers 16. Écoutez. Wisst ihr nicht, dass ihr Gottes Tempel seid und dass Gottes Geist in eurer Mitte wohnt? Amen. La Bible dit, ne savez-vous pas que vous êtes quoi? Les temples de Dieu et que l'Esprit de Dieu fait quoi? Habite en vous. Vous êtes les temples de Dieu Ihr seid Gottes Tempel et l'Esprit de Dieu habite en und der Geist Gottes wohnt vous. in Voilà euch. pourquoi nous disons l'Église. Deswegen sagen wir, die Gemeinde, Premier type de der l'Église, erste Art der Gemeinde c'est les vrais chrétiens. sind die wahren Christen. Et si tu es un vrai Und chrétien, wenn du eine wahre Christ tu bist, es l'Église de Dieu. bist du die Gemeinde Gottes. Et l'Esprit de Dieu Und der Geist Gottes habite en toi wohnt in dir, comme le Saint-Esprit. im Heiligen Geist. Est-ce que quelqu'un comprend? Hat jemand das verstanden? Si tu comprends, répète après moi, je suis l'Église. Wenn du es verstehst, sag ich bin die Toi qui n'as Gemeinde. rien dit, ça veut dire que tu n'es Wenn pas du nichts l'Église. gesagt hast, also bist du keine Gemeinde. Si tu es l'Église, dis d'autres fois, je suis Wenn du eine l'Église. Gemeinde bist, sag ich bin die Merci Gemeinde. frère Franklin, j'ai écouté sa voix jusque-là. Répétez encore à haute voix, je suis l'Église. Ich bin die Gemeinde. Amen. Hein? Ich bin Gemeinde. Ich bin die Gemeinde. Amen. Deuxième type de l'Église, Zweite Art der Gemeinde c'est l'Église locale. ist das lokale Gemeinde. Église locale. C'est quoi l'Église Was locale? ist die lokale Gemeinde? C'est les groupes Es ist die Gruppe de ceux qui sont sauvés. für die, der Menschen, die gerettet wurden. C'est le groupe des vrais Es chrétiens. ist die Gruppe der wahren Christen. Suivez-moi très bien. Hört mir gut zu. Cet homme-là, Dieser Mensch, cette femme-là, dieser Mann, diese Frau, qui a expérimenté la nouvelle naissance, die neu geboren wurde, ist, qui a crié en Jésus, der an Jesus geglaubt il hat a compris la vanité de la vie. und das Unendlichkeit des Lebens Il dit même verstanden si je hat. deviens Er sagt, milliardaire, auch wenn ich Milliardärin un werde, jour je serai enterré. eines Tages wird man mich Même beerdigen. si j'ai 4 châteaux, Auch wenn ich 4 Villas habe, un jour je serai enterré. eines Tages werde ich Je begraben vais werden. suivre Ich Jésus. möchte Jesus folgen. Cet homme-là, Dieser Mann, cette femme-là, diese Frau, quand ils se regroupent ensemble, wenn sie sich zusammentun oder vereinen, ils forment ce qu'on appelle l'église. sie bilden das, was man eine lokale Gemeinde nennt. Comme ce matin, So wie hier heute Morgen. toi et moi, Du und ich, nous sommes sauvés. wir sind gerettet. Le monde ne nous dit plus rien. Die Welt bedeutet uns gar nichts mehr. Le plaisir de ce monde, on s'en Die fout. Lüste dieser Welt das bedeutet uns gar nicht mehr. Nous aimons Jésus. Wir lieben Jesus Et nous avons compris qu'un jour il va revenir. und wir haben verstanden, dass er eines Tages zurückkommen wird. Ce monde n'est pas chez nous. Dieser Welt gehört uns nicht. Même si je me marie, Auch wenn ich verheiratet même bin, si j'ai 12 enfants, auch wenn ich 12 Kinder 12 bekomme, garçons, 12 filles. 12 Jungs, 12 Mädchen. Hein? Et hier, Alléluia. Amen. Même si j'ai 12 enfants, Auch wenn ich 12 12 Kinder habe, garçons, 12 filles. 12 Mädchen, 12 Buben.
La finalité, am Ende je vais quitter ce monde. werde ich die Welt verlassen. Non, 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 je préfère me préparer au ciel. Lieber bereite ich mich für den Et Himmel. en attendant que la mort arrive, Währenddessen, bevor der Tod en kommt, attendant que Jésus revienne, bevor Jesus kommt, je dois chercher mes frères. müsste ich meine Brüder suchen. Je dois chercher mes amis Ich müsste meine Freunde qui suchen, sont comme moi, die genau sind wie ich, qu'on adore ensemble. dass wir gemeinsam C'est ça ce anbeten. qu'on appelle Das l'église ist locale. das, was man eine lokale Gemeinde nennt. En réalité, Im Wahren, l'église locale, ce n'est pas un endroit de païens. die lokale Gemeinde ist kein Bereich für Nichtchristen. L'église locale, ce n'est pas un endroit de ceux-là qui n'ont pas encore Dieu. Die lokale Gemeinde ist kein Bereich für diejenigen, die Gott nicht bei sich haben. Souvenez-vous, église veut dire Erinnert euch, die Gemeinde bedeutet, ceux qui sont appelés hors. diejenigen, die gerufen wurden, außerhalb zu sein. L'église n'est pas pour le païen. Die Gemeinde ist nicht für die Heiden. L'église est pour ceux-là qui sont Die sauvés. Gemeinde ist für diejenigen, die gerettet wurden. Mais nous avons des problèmes aujourd'hui à Und wir l'église. haben heute die Probleme in der Gemeinde. Dans nos églises locales, Unter unseren lokalen Gemeinden, les mercenaires sont entrés. Les bandits sont entrés. die Rebellen sind reingekommen. Ceux que Dieu n'a pas appelés sont entrés. Diejenigen, die Gott nicht gerufen hat, sind Et ils hineingekommen. créent beaucoup de Und problèmes. sie schaffen uns sehr viel Ärger. Tous les problèmes que l'église a, Alle Probleme, die die Gemeinde c'est à hat, cause de ces faux frères-là qui es sont sind parmi wegen nous. die falschen Brüder, falschen Schwestern, die unter uns sind. L'église est un endroit où les saints se retrouvent. Die Gemeinde ist ein Bereich, wo sich die Heiligen treffen. Ils adorent leur Dieu. Sie loben gemeinsam Dans la ihren joie et dans la paix. Gott. In Freude und in Frieden. Cette église locale-là, Diese lokale Gemeinde c'est l'église de Jésus. ist die Gemeinde Jesus. Amen. Amen. Vous allez remarquer, Ihr werdet wahrnehmen, l'église locale dass die lokale Gemeinde n'est pas seule. nicht allein ist. Il peut être ici à Salzbourg, Kann hier in Salzburg sein, le centre biblique Jésus revient, im Zentrum Jesus Rückkehr, à Vienne. in Wien Nous pouvons voir Nouvelle-Jérusalem. könnten wir Neu-Jerusalem Nous haben. pouvons voir à Dieppe. Wir können einen Dieb Nous haben pouvons voir El Shaddai. oder El Shaddai haben. Vous partez dans toutes les villes du monde. Ihr könnt über alle Städte der Welt gehen. Dieu a un groupe de saints. Gott hat eine bestimmte Gruppe der L'église Heiligen. locale, c'est partout dans le monde. Die lokale Gemeinde ist überall auf der Welt. Nous allons lire un verset, 1 Corinthiens 4, 17. Wir lesen ein Vers 1. Korinther 4, 17. Est-ce que quelqu'un comprend? Amen. Amen. 1 Corinthiens 4, 17. 1. Korinther, Kapitel 4, Vers 17. Quelqu'un, Serge Germain, tu lis rapidement, après je vais lire. Weil mir so viel daran liegt, habe ich Timotheus zu euch geschickt. Durch den Glaube ist er mir ein lieber und treuer Sohn geworden. Er wird euch daran erinnern, wie ich in der Verbindung mit Christus lebe. So lehre ich es auch in allen anderen Gemeinden. Amen. Amen. Je lis la parole. C'est l'apôtre Paul qui dit: Pour cela, je vous ai envoyé Timothée, qui est mon enfant bien-aimé et fidèle dans le Seigneur. L'apôtre Paul dit: Il vous rappellera quelles sont mes voies en Christ. Quelle est la manière dont j'enseigne partout où? Dans toutes les églises. Vous allez remarquer que Ihr werdet wahrnehmen, le premier type de l'église, erste Art der Gemeinde c'est les vrais chrétiens. sind die wahren Christen. C'est une seule personne. Eine einzige Person, Parce que Dieu habite en nous. weil Gott lebt in uns. Deuxième type d'église, Zweite Art der Gemeinde, c'est les groupes de vrais chrétiens. die Gruppen der wahren Christen. Et la Bible dit, Und die Bibel sagt, 2 ou 3 réunis en son nom, 2, 3 vereint in seinem il est haut, Er ist gelitten. il ne parlait pas du païen, Er sprach nicht von den Heiden, il parlait de ses enfants. er sprach zu seinen Comme ce Kindern. matin, So wie heute Morgen. comme nous sommes de vrais chrétiens, Dadurch, dass wir die wahren Christen nous sind, sommes plus de 2. wir sind mehr als 2. Dieu est au milieu de nous. Gott ist mit uns. Et nous formons Und l'église. wir bilden eine Et c'est Gemeinde. l'église là qui nous parlait. Von der Gemeinde sprach er. Troisième type de l'église, Dritte Art der Gemeinde c'est ce qu'on appelle église corps de Christ. ist die Gemeinde, die man nennt Leib Christus. Église corps de Christ, Gemeinde Leib Christus. c'est le troisième type Das ist d'église. die dritte Art der Gemeinde. Cela veut dire tout Das simplement, bedeutet ganz einfach, nous avons Bruder Tablet qui est là. wir haben unseren Bruder Tablet, der hier ist. C'est un vrai chrétien. Er ist ein wahrer Christ.
Il dit non, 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 je ne veux pas prier seul. Er sagt, ich möchte nicht alleine beten. J'ai trouvé mes bien-aimés qui sont des vrais chrétiens. Meine Geschwister gefunden, die wahre Christen sind. Ils le sont à Salzbourg. Sie sind in Salzburg. Je vais prier avec eux. Ich werde mit ihnen beten gehen. Quand il vient avec son épouse, Wenn er kommt mit seiner Frau, pour qu'on prie ensemble, damit wir gemeinsam beten, lui et sa femme qui forment l'église, er und seine Frau sind die ils Gemeinde. viennent, qu'on adore ensemble, hein, Und sie kommen, wir loben gemeinsam. nous formons l'église Wir locale. bilden eine lokale Gemeinde. Le vrai chrétien, Die wahre Christen c'est l'église de Jésus. ist die Gemeinde Jesus. L'église locale, Die lokale Gemeinde c'est l'église de Jésus. ist die Gemeinde Jesus. Maintenant, l'église corps de Aber Christ die Gemeinde Leib Christus, sont tous les chrétiens qui sont dans le monde. alle Christen, die auf der ganzen Welt sind. Tous ces mondes-là qui sont sauvés, All die Menschen auf der Welt, die gerettet worden sind, ils sont en Australie, sie sind in Australien, ils sont en Afrique, in Afrika, ils sont en Asie, sie sind in Asien, ils sont en URSS, en Russie. sie sind in Russland, Ils sont partout. sie sind überall auf der Welt. Dieu seul les connaît. Nur Gott allein kennt sie. Ils forment ce qu'on appelle corps de Sie Christ. bilden das, was man nennt Leib Christus. C'est invisible. Das ist unsichtbar. Dieu seul les connaît. Nur Gott allein weiß es. Et l'église corps de Christ, Und die Gemeinde Leib Christus, suivez-moi très bien. erinnert euch, La vraie église, die wahre Gemeinde c'est les chrétiens. sind die Christen. Église locale, Lokale Gemeinde c'est le groupe des chrétiens. sind die Gruppen der Menschen. Mais l'église corps de Christ, Aber die Gemeinde Leib Christus c'est l'ensemble de tous les chrétiens. sind die Gesamtheit aller Christen. Depuis la Pentecôte Seit dem Pfingsten jusqu'à l'enlèvement. bis zur Entrückung. Même ceux qui sont morts Auch diejenigen, die gestorben sont sind, dans le corps de Christ. sind im Leib Christus. Quand l'enlèvement aura lieu, Wenn die Entrückung stattfindet, la Bible dit, die Bibel sagt, les morts en Christ die Toten in Christus ressusciteront premièrement. werden auferstehen als Erste. Ce sont ceux-là qui sont membres du corps Das de sind Christ. die Mitglied der Körper Christus sind. Voilà pourquoi je vais dire ceci. Deswegen möchte ich sagen, Ça ne sert à rien de dire je suis membre de telle église. es nutzt nicht zu behaupten, ich bin Mitglied Ça ne va der pas Gemeinde. te sauver. Es wird dich nicht retten. Ça ne sert à rien de dire je prie dans telle église. Es nutzt nicht zu behaupten, ich bete in Notre dieser église Gemeinde. est grande. Unsere Gemeinde ist groß. Notre pasteur c'est un bel homme. Unser Pastor ist ein hübscher Mann. Et nous avons des chantres Und beaux, wir haben sehr hübsche Sänger und des Sängerinnen. chantres magnifiques. Großartige Sänger. Tu es un païen. Du bist ein Tu Heil. ne connais pas les choses de Dieu. Du kennst Gottes Sachen noch Dieu nicht. s'en fout de toutes ces choses. Gott ignoriert all das. Est-ce que tu es la vraie église? Bist du die wahre Gemeinde? Est-ce que tu es la vraie église? Bist du die wahre Si Gemeinde? tu es la vraie Wenn église, du eine wahre Gemeinde bist, tu es membre du corps de bist Christ. du Mitglied des Leib Tu es Christus. sauvé. Bist du gerettet. Alléluia. Matthieu 16, 18. Matthäus 16, Vers 18. Je vais lire, c'est notre verset de base. Das ist unser Vers vom Anfang. Et moi, je te dis que tu es Pierre, et que sur cette pierre, je bâtirai mon église. Répète après moi, je bâtirai mon église. Ich baue meine Gemeinde. Et le porte du séjour de mort ne prévaudra point contre elle. C'est ça notre message. Das ist unsere Botschaft. Je bâtirai mon église. Ich baue meine Gemeinde. Dans ce verset de Matthieu 16, 18, In diesem Vers Matthäus 16, Vers 18 il y a 5 vérités spirituelles gibt es 5 geistliche Wahrheiten, que nous devons comprendre ce matin. die wir heute verstehen müssen. 5 vérités 5 Wahrheiten dans ce verset in diesem Vers, que je bâtirai mon église. was betrifft, ich baue meine Gemeinde. Première vérité. Die erste Wahrheit, Quand Jésus dit je bâtirai mon église, als Jesus sagte, ich baue meine Gemeinde, première vérité, die erste Wahrheit, Jésus voulait dire, Jesus wollte sagen, c'est Jésus seul nur Jesus allein construit son église. baut seine Gemeinde. Jésus seul Nur Jesus allein construit l'église. baut die Gemeinde. Je bâtirai mon église. Ich baue meine Gemeinde. Le verbe bâtir Das Verb bauen veut dire construire.
construire. Er wollte konstruieren. Jésus voulait dire ceci. Jesus wollte damit sagen, Ce n'est pas les hommes qui construisent es l'église. sind nicht Menschen, die die Gemeinde bauen. Ce n'est pas un prophète. Es ist kein Prophet Ce n'est pas un pasteur. oder ein Pastor. C'est moi, Das Jésus, bin ich, Jesus, qui bâtit l'église. der die Gemeinde bauen wird. Alléluia. La Bible n'a pas dit nous bâtirons Die Bibel hat nicht gesagt, wir werden bauen. notre Wir église. werden unsere Gemeinde bauen. Non, Nein, non. nein. Il a dit je bâtirai. Er sagte, ich werde bauen. Ich, Donc c'est Jésus. also Jesus, C'est lui qui construit son er église. konstruiert seine Gemeinde. L'église comme chrétien, Die Gemeinde als Christen, l'église locale die lokale Gemeinde et l'église corps de Christ. und der Gemeindeleib Christus. Moutoua tonga kango. Derjenige, der das baut, C'est lui-même Jésus. Jesus persönlich. Alléluia. Aucun homme, Kein Mensch, aucun pasteur, kein Pastor, aucun prophète kein Prophet peut dire que je construis cette église. kann sagen, ich habe diese Gemeinde gebaut. Il n'a rien compris de la Er parole. hat nichts von dem Wort verstanden. Aucun homme de Dieu Kein Mann Gottes, peut dire que c'est moi qui ai construit cette église. ich habe diese Gemeinde gebaut. Aucun groupe de gens Keine Gruppe der Menschen qui peuvent dire que non, können et behaupten, mon ja, église oyo, seht ihr diese biso Gemeinde, batutotonga wir yango. haben sie gebaut. Tu n'as rien compris de Du la hast parole. nichts von dem Wort verstanden. Alléluia. Amen. C'est lui qui construit son église. Er baut seine Il Gemeinde. dit, je Er bâtirai sagt, ich werde bauen. mon Ich église. werde meine Gemeinde Cela bauen. veut dire, Das bedeutet, c'est moi Jésus ich, Jesus, qui construit der die l'église. Gemeinde baut. Comment tu n'as pas yanga? Werde nicht stolz, dass es dir gehört. Ne dis pas yabiso. Behaupte nicht unser. Non, Nein, c'est lui seul es ist ihn allein, qui construit. der die Gemeinde baut. Quand vous voyez un homme de Dieu Wenn ihr einen Mann Gottes seht, qui dit que der behauptet, non, tu n'as pas l'église, ich habe diese Gemeinde so gemacht. c'est un faux serviteur. Es ist ein falscher Diener Gottes. Quand vous voyez un groupe de gens Wenn ihr eine Gruppe der Menschen seht, qui disent que die behaupten, biso batuto sala église, wir haben diese Gemeinde gemacht. tu contredis Jésus. Du widersetzt dich Jesus. Jésus dit, Jesus sagt, je bâtirai mon église. ich werde meine Gemeinde bauen. Il n'a pas dit nous Er bâtirons. sagt ja nicht, wir werden bauen. Il a dit je Er bâtirai. sagt, ich baue. Et le je là, Und der Ich c'est Jésus. ist Jesus. Répète après moi. Wiederhole nach mir. C'est Jésus Es ist Jesus, qui construit der baut son église. seine Gemeinde. Si nous comprenons ces choses, Wenn wir all das verstehen, donc on n'a pas wir église. werden uns nicht gegenseitig bekämpfen. J'ai toujours regretté Ich habe immer, quand je vois dans l'église, wenn ich sehe in der Gemeinde, dass die Menschen untereinander moi je kämpfen, vais être pasteur, ich möchte Pastor moi je sein, vais être un tel. ich möchte das und das sein. Eh, les églises abattent tout. Die Gemeinde gehört nicht euch. Amen. Alléluia. Eh, moi je vais être ceci dans Ich l'église. möchte das und das Eh, moi je vais sein. être ceci dans l'église. Ich möchte Eh, das moi je und vais das. être ceci dans l'église. Ich möchte so und so sein. C'est lui qui a construit Er ça. hat die Gemeinde gebaut. C'est ni pour un pasteur. Es ist nicht für einen Pastor, C'est ni pour un groupe de gens. weder noch für eine Gruppe. Voilà pourquoi j'ai dit. Ce n'est pas moi qui ai construit le centre biblique Ich Jésus habe das Raison. Bibelzentrum Jesus Rückkehr nicht gebaut. Si l'enlèvement tarde, Wenn die Entrückung verzögert, un jour je vais partir. eines Tages werde ich gehen. Et Dieu va susciter un autre Dann serviteur werde ich ici. einen anderen Diener hier schicken. Ça, ce n'est pas mon Das église. ist nicht meine Je ne Gemeinde. l'ai pas construit. Ich habe sie nicht Je gebaut. suis juste un instrument Ich bin nur ein Instrument, que Jésus a den utilisé Jesus nutzt, pour commencer cette trêve de centre biblique Jésus das revient. Werk beginnt. J'ai ni les capacités, Ich habe weder noch die ni la Möglichkeit, force weder noch die de Kraft, construire une église. eine Gemeinde zu bauen. Je bâtirai mon église. Ich werde meine Gemeinde bauen. C'est Jésus qui construit. Jesus, der die Gemeinde baut. Tous les vrais chrétiens, Alle wahren Christen c'est Jésus qui les a construits. sind Jesus, der sie gebaut hat. C'est ni un homme, Es ist weder noch ein Mann, ni une femme. weder noch eine Frau. Répète après moi, merci Jésus. Wiederhole nach mir, danke Jesus. Deuxième vérité, Die zweite Wahrheit, je bâtirai mon ich église. werde meine Gemeinde bauen. Ça veut dire l'église Das bedeutet, die Gemeinde appartient à Jésus. gehört Jesus. Je bâtirai Ich werde bauen, mon ich église. werde meine Gemeinde bauen. Mon église. Meine Gemeinde. Alléluia. Pas seulement il construit son église, Nicht nur, er macht seine Gemeinde, er konstruiert sie,
Mais cette église-là qu'il est construite, Aber die Gemeinde, die er konstruiert, ça lui appartient. es gehört ihm. Il dit, Er sagt, je bâtirai mon. ich werde meine. Mon, c'est l'adjectif possessif. Amen. Hein? Il n'a pas dit Er hat nicht gesagt, que je bâtirai dass ich bauen werde. notre église. Unsere Gemeinde. Il a dit mon. Er sagte meine. Il a dit Joël, ce n'est pas pour toi. Er sagte, Joel, es gehört dir nicht. Jean-Pierre, ce n'est pas pour toi. Jean-Pierre, es ist nicht für dich. Jacques, cette église-là, Jacques, diese Gemeinde, ça ne t'appartient es pas. gehört dir nicht. C'est mon église à moi. Meine Gemeinde. Pas seulement je construis cette Nicht église, nur, ich habe sie gebaut, ich habe sie konstruiert, mais ça aber m'appartient. es gehört mir. Frères et sœurs, Liebe Brüder und Schwestern, écoutez-moi très bien ce que je hört dis. mir ganz genau zu. Quand un pasteur dit, Wenn ein Pastor sagt, vous voyez cette église-là, seht ihr, diese Gemeinde c'est mon église. ist meine Gemeinde. Il ne connaît pas la parole. Er kennt das Wort Gottes nicht. Quand un pasteur dit, Wenn ein Pastor behauptet, vous voyez ces brebis-là, sind hier all die Lämmer, c'est mes brebis, das sind meine Lämmer, c'est mes fidèles. das sind meine Treuen. Tu ne connais pas la parole. Du kennst das Wort nicht. L'église appartient à Die Jésus. Gemeinde gehört Jesus. Et les brebis que tu appelles tes Und die brebis, Lämmer, denen du behauptest, deins zu c'est sein, les brebis de das Jésus. sind die Lämmer Gottes. Si nous comprenons ces choses, Wenn wir das hier verstehen, nous n'allons pas nous bousculer pour quelque chose qui ne nous appartient pas. um etwas bekämpfen, der uns gar nicht gehört. Si nous comprenons ces choses, Wenn wir das hier verstehen, on va s'entretuer. Pourquoi? warum sollen wir uns dann gegenseitig wehtun? Je vis dans l'église Ich sehe in der Gemeinde, où la pastorale se bat. wo sich das Pastorenbereich gegeneinander kämpft. Ihr kämpft um etwas, was nicht euch gehört. Das ist Hexerei. Vous êtes en train de vous chamailler pour des choses qui ne vous appartiennent Ihr pas. bekämpft euch gegenseitig um etwas, der euch gar nicht gehört. Il a dit, je bâtirai mon Er sagte, église. ich werde meine Gemeinde Mon bauen. église. Meine Gemeinde. Répète après moi, mon église. Wiederhole nach mir, meine Gemeinde. Alléluia. Alléluia. Amen. C'est des fois triste. Es ist manchmal sehr traurig. Tu vas entendre quelqu'un qui dit, Du siehst jemanden oder hörst jemanden sagen, Naoyel sous-soutient l'église à Pasteur Joël. ich werde nicht mehr kommen in der Gemeinde von Pastor Joel. Oh, toi tu n'as rien compris. Du hast nichts verstanden. Ce Amen. n'est pas mon église. Es ist nicht seine Gemeinde. Tu as mal parlé. Du hast schlecht. Tu devais dire, Du hättest sagen là, müssen, Naoyel n'a sous-soutient l'église à ich Yeshua. werde nicht mehr in dieser Gemeinde von Jesus L'église ne kommen. m'appartient pas, Die frère. Gemeinde gehört Ce n'est mir. pas moi qui l'ai construit. Ich habe sie nicht konstruiert. Non, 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 non. Tu as mal compris la Du parole. hast das Wort nur schlecht verstanden. L'église appartient à Die Jésus. Gemeinde gehört Jesus. Et ça ne sera jamais mon Und église. es wird niemals meine Voilà Gemeinde. pourquoi j'ai toujours dit, Deswegen sage ich immer, le jour où le Seigneur me dira, der Tag, an dem der Herr Joël, ta sagt, mission à Salzbourg est Joel, finie. deine Auftrag in Salzburg ist vorbei. Va ailleurs. Geh Je außerhalb. partirai. Ich werde außerhalb gehen, Parce que ce n'est pas mon église. weil es ist nicht meine C'est Gemeinde. son église. Es ist seine Gemeinde. Écoutez-moi, peuple de Dieu. Folgt ganz genau, Volk Gottes. Papa Roger me dit souvent Papa Roger sagt manchmal, que na banga kakusangana na makambo ya Nzambe. ich fürchte mich, Gottes Werk zu spielen. Et j'ai toujours dit, tu as raison. Ich sage ihm jedes Mal, du hast recht. Ne venez pas jouer avec les choses Komme de Dieu. nicht, um Gottes Werk zu spielen. L'église appartient à Jésus. Die Gemeinde gehört Jesus. C'est lui qui l'a construit. Er hat die Gemeinde erschaffen. Bien aimé, il y a des gens dans l'église, Es gibt Menschen in der Gemeinde, mais ils font du mal à d'autres enfants de Dieu. sie tun Schlechtes an Kinder Et il Gottes. y a des gens dans Es gibt l'église Menschen in der Gemeinde, qui font pleurer d'autres enfants de Dieu. die anderen oder die Kinder Gottes zum Vous Weinen ne bringen. savez pas le mal que vous êtes en train de Ihr vous wisst nicht, attirer. was ihr Schlechtes tut oder das Schlechte auf euch herablässt. Alléluia. Faire du mal à un frère en Christ. An einen wahren Christen Schlechtes zu tun. En réalité, ce n'est pas ce frère en Christ Es que vous ist faites du nicht mal. dieser wahre Christ, den du das Schlechtes tust. Mais vous faites du mal à Du Jésus, tust das Schlechte an Jesus, à qui appartient der die l'église. Gemeinde gehört. Quand vous faites du mal à votre pasteur, Wenn ihr Schlechtes an eurem en Pastor tut, réalité, ce n'est pas au in pasteur. Wahrheit tut sie nicht den Pastor an, C'est à Jésus qui est le cœur de l'église. Jesus, der die Gemeinde gehört. Alléluia. Alléluia. Amen. Voilà pourquoi je vous donne un conseil. Deswegen gebe ich euch einen Rat. Ne faites pas du mal à un frère. Tut nicht Schlechtes an einen Bruder. Ne faites pas du mal à une soeur. Tut nicht Schlechtes an jemanden. Ne faites pas du mal à votre pasteur. Tut nicht Schlechtes an euren Vous Pastor. risquerez de faire du mal. Ihr riskiert euch Ah, ein Jésus. Schlechtes
an Jesus zu tun. Alléluia. Amen. Parce que votre frère, Weil euer Bruder, votre soeur, euer Schwester, votre pasteur, euer Pastor c'est l'église. ist die Et Gemeinde. quand vous attaquez Wenn ihr l'église, die Gemeinde angreift, vous attaquez qui? wen greift ihr damit an? Jésus. Jesus. Acte 9, 1 à 5. Ça, je vais te lire rapidement. Apostelgeschichte 9, Acte 9, 1 à 5. Vers 1 bis 5. Saulus verfolgte noch immer voller Hass alle, die an den Herrn glaubten, und drohte ihnen an, sie hinrichten zu lassen. Er ging zum Hohenpriester und ließ sich von ihm Empfehlungsschreiben für die jüdischen Gemeinde in Damaskus mitgeben. Sie ermächtigte ihn auch, dort die Anhänger der neuen Lehre anzuspüren und sie ganz gleich, ob Männer oder Frauen, als Gefangenen nach Jerusalem zu bringen. 3. Auf dieser Reise nach Damaskus, kurz vor der Stadt, umgab Saulus plötzlich ein blendendes Licht vom Himmel. 4. Er stürzte zu Boden und hörte eine Stimme: Saul, Saul, warum verfolgst du mich? Wer bist du, Herr? Fragte Saulus. Ich bin Jesus, den du verfolgst, antwortete die Stimme. Amen. Amen. Je lis rapidement. C'est pendant Saoul, acte 9, 1 à 5, c'est pendant Saoul respirait encore la menace et le maître contre le disciple du Seigneur et se rendit chez le souverain sacrificateur. Et lui demanda de lettres pour les synagogues de Damas, afin qu'il trouvait des partisans de la nouvelle doctrine, hommes ou femmes. Il les amena liés à Jérusalem. Quand il était en chemin, il apportait de Damas. Tout à coup, une lumière venant du ciel resplendit autour de lui. Vous connaissez cette histoire? David et Paul ou Saoul faisaient du mal aux enfants de Dieu. Il le maltraitait, il les liait. 4. Cette lumière, il tomba par terre et il entendit une voix qui lui disait: Saoul, Saoul, pourquoi me persécutes-tu? Saoul n'avait pas persécuté Jésus, mais il persécutait qui? L'Église. Il lui répondit: Qui es-tu, Seigneur? Et le Seigneur lui dit: Je suis Jésus que tu persécutes. Il te serait dur de régimer contre les aiguillons. Alléluia. C'est juste dire, frère. Es ist nur zu sagen, Faites trop attention quand vous venez à nehmt l'église. wirklich sehr in Acht, wenn ihr in der Gemeinde Lorsque seid. vous faites pleurer une sœur en Christ Wenn ihr jemanden dazu bringt, einen Christen, qui ne vous a rien fait, der euch nichts getan hat, vous faites pleurer un frère en Christ bringt jemanden zu weinen, einen qui Bruder zu ne weinen, vous a rien fait. der euch nichts getan À hat, ça, là, il va te le der dir nichts Schlechtes getan mais hat, tu le fais pleurer. und du bringst ihn zu En weinen. réalité, Im Grunde, in tu es Wahrheit, en train de combattre avec Jésus. bist du gerade dabei, Jesus zu bekämpfen. Pourquoi? Warum? Parce que l'Église lui Weil appartient. die Gemeinde gehört ihm. L'Église est pour lui. Die Gemeinde ist für ihn. Troisième vérité spirituelle, Dritte geistliche Wahrheit. Jésus bâtit son Église par son sang. Jesus baut seine Gemeinde durch seinen Blut. Il a construit son Église. Er hat seine Gemeinde gebaut. L'Église là lui appartient. Die Gemeinde gehört ihm. Mais Aber il a sauvé cette Église-là er hat die Gemeinde gerettet par son sang. durch seinen Blut. Voilà pourquoi vous ne pouvez pas jouer avec l'Église. Deswegen könnt ihr niemals mit der Frère, Gemeinde ne faites pas la comédie dans l'Église de Dieu. keine Comedy in der Gemeinde Gottes. Il y a un Dieu qui est mort pour ça. Es gibt einen König, der dafür gestorben ist. Quand je vois les hommes jouer avec Die l'Église, Menschen mit Gemeinde spielen. même est-ce que bateau Luka? Verstehen die Menschen, worauf sie sich Les angehalten? choses de l'Église là, Die Sachen mit der il Gemeinde. y a un Dieu qui est mort. Es gibt einen Gott, der dafür gestorben ist. La plus grande humiliation Allergrößte Erniedrigung, que Dieu a subie depuis die qu'il est Dieu, Jesus genommen hat, seit er Gott ist, c'est la mort à la croix. ist der Tod im Kreuz, am Kreuz. Ich sage es nochmal. La plus grande Die humiliation, größte Schande, oh Schande, Nzambe ayoka, die Jesus zu sich nahm, depuis Azan Nzambe, seit er Gott ist, c'est la mort à la croix. ist das Tod, seinem Tod am Kreuz. Un Dieu créateur Ein Gott, der Schöpfer, tué par ses créatures. getötet von seiner Schöpfung.
Je ne sais pas si quelqu'un réalise cela. Ich weiß nicht, ob jemand das wahrnimmt. Un Dieu Ein Gott, comme notre Dieu, wie unser Gott. il a préféré aller à la croix, Wollte ans Kreuz gehen, déshabillé, halbnackt, tué comme un voleur, getötet zu werden, wie ein Dieb, humilié, erniedrigt zu werden, blessé partout. überall verletzt. Il était tellement humilié. War sehr erniedrigt. C'est lui qui a tout créé. Der alles erschaffen hat, C'est lui qui est adoré par les anges. dem die Engel Les anbetet. séraphins s'inclinent devant lui. Seraphim, die knien sich vor ihm nieder. Mais il dit, je vais mourir à la croix Aber comme er ça, sagt, ich werde so am Kreuz sterben, sans habit, ohne Kleidung, frappé comme un voleur. geschlagen zu werden wie ein Et Dieb. il a fait ça Und er hat das getan pour son église. für seine Gemeinde. Mais toi, tu viens jouer avec cette Und du église. kommst und spielst mit dieser Gemeinde. Toi, tu viens t'amuser avec cette Du église. amüsierst dich mit dieser Gemeinde. Tu viens dans cette église, tu fais des Du aventures. kommst in dieser Gemeinde, um Spielerei zu treiben. Tu ne sais pas ce que tu es en train de Du faire. weißt nicht, was du da gerade tust. L'église que vous voyez, l'église, Die Gemeinde, die ihr seht, die le Gemeinde, Seigneur est mort pour ça. der Herr ist dafür Voilà gestorben. pourquoi je tremble Deswegen zittere ich devant les choses de Dieu. vor Gottes Sachen. Maman Coco est là. Mama Coco ist C'est lui le responsable de la caisse. Sie betrifft Même un franc, je ne touche pas. auch ein Cent, der greife ich nicht an. J'ai dit, hey, il y a un Dieu qui est mort Es gibt einen Gott, der gestorben pour les ist choses de l'église. für seine Gemeinde. Aie un problème avec Joël. Hab ein Problem mit Joel, Je peux te pardonner. ich kann dir vergeben. Et si tu as un problème avec Aber wenn du ein Dieu, Problem hast mit Gott, si tu as un problème avec Dieu, wenn du ein Problem mit Gott hast, ces hommes de Dieu qui couchent avec les sœurs de l'église, diese Männer Gottes, die mit Schwestern der Gemeinde schlafen, ils ne savent pas ce qu'ils font. sie wissen nicht, was sie tun. Jésus est mort pour son église. Jesus ist gestorben für seine Gemeinde. Jésus est mort pour son église. Jesus ist gestorben für seine Gemeinde. Nulle part dans la Bible, Nirgends auf der Bibel Jésus est mort pour quelque chose. starb Jesus für etwas anderes. Le seul endroit Der einzige où Bereich, le Créateur est mort, wo der Schöpfer gestorben c'est ist, pour son église. ist für seine Il Gemeinde. dit, je bâtirai mon Er église. sagt, ich baue meine Gemeinde. C'est moi qui construis cette Ich habe église. die Gemeinde konstruiert. Cette église, c'est à moi. Diese Gemeinde gehört mir. Et la preuve, Und der Beweis, je meurs pour cette église. ich sterbe für diese Gemeinde. Si nous comprenons ces choses, Wenn wir das hier verstehen, nous allons avoir peur wir werden Angst haben devant les choses de Dieu. vor Gottes Werk. Nous allons lire la parole. Wir lesen das Wort Acte 28, Acte 20, 28. Apostelgeschichte 20, Vers 28. Dans 5 minutes, on va terminer. Acte 20, 28. Apostelgeschichte 20, Vers 28. Von jetzt an müsst ihr auf euch selbst achten und auf die ganze Gemeinde, für die euch der Heilige Geist als Hirte eingesetzt hat. Ihr sollt die Gemeinde Gottes hüten, die er sich durch das Blut seines Sohnes erworben hat. Amen. Prenez donc garde à vous-même. Il s'adresse aux hommes de Dieu. Et à tous les troupeaux sur lesquels le Saint-Esprit vous a établi évêques. Pour paître l'église du Seigneur. Qu'il est acquis par quoi? Par son propre sang. L'église, là, on mettre la l'église là-bas. Die Gemeinde, L'église der là-bas. Haupt ist deine Gemeinde zu sein. Il est mort pour ça. Er starb für die Gemeinde. Sei stolz auf deine Augen. Sei stolz auf deine Firma. Sei stolz auf deine Gemeinde. Aber nicht in der Gemeinde. Voilà pourquoi, frère, je ne me plains pas pour les choses de Dieu. Deswegen spiele ich mit Gott. Si quelqu'un entre au centre biblique, Jésus revient. Wenn jemand hier im Bibelzentrum Et il décide de détruire cette église. und sich entscheidet, die Gemeinde zu Je dis, Seigneur, zerstören, c'est ton église. ich werde sagen, Herr, das ist deine Gemeinde. Cette église t'appartient. Diese Gemeinde gehört dir. Joël ne mourra pas pour l'église. Joel wird nicht für diese Non, Gemeinde non, non, sterben. non, non. Niemals. Parce qu'il y a un Dieu qui est mort. Weil es ist ein Gott, der dafür gestorben Parce ist. que c'est son église. Denn es ist seine Gemeinde. Jésus est mort pour son église. Jesus ist gestorben für seine Gemeinde. Alléluia. Et quatrième, Und die vierte Wahrheit, Jésus aime profondément son église. Jesus liebt zutiefst eine Gemeinde. Jésus aime Jesus liebt profondément zutiefst son église. seine Gemeinde.
Première vérité, Die erste Wahrheit, Jésus seul construit son église. Jesus allein konstruiert seine Deuxième Gemeinde. vérité, Die zweite Wahrheit, l'église lui appartient. die Gemeinde gehört ihm. Troisième vérité, Die dritte Wahrheit, il a sauvé son église hat seine Gemeinde gerettet par sa propre vie. durch sein eigenes Leben. Quatrième Die vérité, vierte Wahrheit, Jésus aime profondément l'église. Jesus liebt tief seine Gemeinde. Yesu alingaka église. Jesus liebt die Gemeinde. Alléluia. Ephésiens 5. Epheser 5. Je voulais te dire ce matin, Ich möchte dir heute Morgen sagen, Jésus t'aime. Jesus liebt dich. Ah, mais tu devais dire Amen comme l'évangéliste Jean-Pierre. J'ai dit Jésus t'aime. Et Jésus t'aime. On acclame, frère Franklin acclamé, mais on acclame aussi. Ah, alléluia. Ephésiens 5, Epheser 5, 25 à 27, écoutez. 25. Lisez-moi assez rapidement, on va terminer. Ihr Männer, liebt eure Frauen, Halleluja. wie Christus seine Gemeinde liebt. Er hat sein Leben für sie gegeben, damit sie ihm ganz gehören. Durch sein Wort hat er alle Schuld von sich abgewaschen, wie einen reinigenden Bad. 27. So sorgt er selbst dafür, dass sie zu einer schönen und makellosen Braut für ihn wird, ohne Fleck, Falten oder andere Fehler, weil sie allein Christus gehören soll. Amen. Amen. Je lis rapidement. Marie, aimez vos femmes Amen. comme Christ a aimé l'Église et s'est livré lui-même pour elle. Est-ce que vous comprenez? Ah, il est mort pour son Église. 26. Afin de la sanctifier par quoi? Par la parole. Voilà pourquoi nous aimons la parole de Dieu. C'est la parole qui sanctifie Das l'Église. Wort hat die Gemeinde heilig. On n'a pas le temps pour développer ces choses. Écoute, après l'avoir purifié par le baptême d'eau, 27, afin de faire paraître devant lui cette église glorieuse, sans tache, ni ride, ni rien de semblable, mais sainte et irréprochable. Oh, on acclame le Seigneur notre Dieu. Ah, alléluia. Alléluia. Oh, j'aime la parole, j'aime la parole. Il construit son église. Er konstruiert seine Gemeinde Cette église qui lui appartient. und die Gemeinde gehört ihm. Il a donné sa vie pour cette Er église. gibt sein Leben für die Gemeinde Et il aime cette église. und er liebt die Gemeinde. Et il dit, Und er sagt, je veux que cette église ich möchte, dass diese Gemeinde ebima rauskommt. dans okuta yango An der Tag, an dem ich sie begegne, sans tache, ohne Fehler, sans péché, ohne Fleck, ohne Sünde, ni ride, ohne Falten, sans péché. ohne Sünde. Une église sainte. Eine heilige Gemeinde. Alléluia. Voilà pourquoi nous prêchons la sainteté. Deswegen predigen wir hier über das Heiligtum. Voilà pourquoi nous disons ceux qui vivent dans le péché. Deswegen sagen wir, diejenigen, die Ils in der ne Sünde verront pas sind, Dieu. werden Gott nicht so Ils angesicht sont werden. des touristes dans Es l'église. sind Touristen in der Gemeinde. Oui, ils viennent visiter Kommen l'église. die Gemeinde zu besuchen, Comment Jean-Pierre joue les tam-tams. wie der Jean-Pierre seinen Trommel Et comment Franquin joue le piano. Tu es un touriste. Du bist ein Tu Tourist. entends comment Baba joue. Du willst nur hören, wie der Wawa spielt. Si tu marches dans la sainteté, Wenn du aber in Heiligtum c'est ça lebst, ce que Jésus a fait. ist das, was Jesus Parce que getan quand hat. il viendra, Weil wenn ihr kommt, il veut voir une église dann möchte sainte. ihr eine heilige Gemeinde haben. Et toi, tu dis que dans cette église, vous prêchez que la sanctification, la Und du sanctification. behauptest in Mais tu dieser as un Gemeinde, problème sérieux. ihr predigt nur über das Si Heiligtum. on ne prêche pas la Wenn wir sanctification, das Heiligtum nicht predigen, Jésus est mort en vain. dann ist Jesus umsonst gestorben. Parce qu'il a fait en sorte Weil er hat dazu gemacht, que son église là, dass seine Gemeinde elle va la sanctifier. heilig und gereinigt wird. Par quoi? Durch was? Par la parole. Durch das Wort. Alléluia. Jésus aime son église. Jesus liebt seine Gemeinde. Il aime profondément son église. Er liebt zutiefst seine Gemeinde. Écoutez-moi très bien. Hört ganz genau zu. Tu ne peux pas aimer un homme Du kannst keinen Mann lieben et détester sa femme. und seine Frau hassen. Tu ne peux pas dire j'aime beaucoup Du Jean-Pierre. kannst nicht sagen, ich liebe Jean-Pierre sehr. J'apprécie beaucoup Jean-Pierre. Ich liebe Jean-Pierre sehr, Mais je déteste Coco. aber ich hasse seine Frau. Ich möchte weder noch ihr Angesicht Mais sehen. Jean-Pierre, Aber Jean-Pierre, den liebe ich.
Tu es un sorcier. Du bist ein Hexer. Est-ce que j'en fais comprendre? Amen. Tu ne peux pas dire Du kannst nicht behaupten, que j'aime Jésus. dass ich Jesus liebe. J'aime beaucoup Ich Jésus. liebe Jesus sehr. Mais Germaine, je ne l'aime pas. Aber ich liebe Germaine nicht. Mais Germaine, c'est l'église, non? Aber Germaine ist die Gemeinde. Germaine, c'est l'épouse de Jésus. Germaine ist die Braut. Alors tu as un problème. Also hast du ein Problem. Tu ne peux pas dire Du kannst nicht que behaupten, j'aime Jésus. dass du Jesus Mais je liebst. déteste ces chrétiens-là. Ich hasse diese Christen. C'est la sorcellerie. Das ist Hexerei. Tu ne peux pas aimer Jésus Du kannst nicht et détester ta soeur de l'église. und deine Schwester in der Gemeinde hassen. Tu ne peux pas aimer Jésus Du kannst nicht Jesus lieben et détester und sa femme. seine Frau zu hassen. Tu ne peux pas dire Jacques, je t'aime beaucoup, Du kannst nicht behaupten, Jacques, ich liebe dich sehr, mais ta femme, je la déteste. aber ich hasse deine Frau. Et comme je connais Jacques aussi là, Und wie ich Jacques auch il kenne, ne va pas te laisser passer. wird dich nicht so gehen lassen. Amen. Amen. Hein? Amen. Oh, il va dire, des fois il fait ça. Alléluia. Aucun homme Kein Mann peut être content kann zufrieden sein, quand tu détestes sa femme. wenn du seine Frau hasst. Bien aimé, si tu veux que je t'apprécie, Wenn du möchtest, dass ich dich mag, dis-moi, pasteur Joël, sag zu mir, Pastor Joel, ta femme est très belle. deine Frau ist sehr Je, hübsch. je vais sourire. Ich werde Je lachen. vais dire merci. Ich werde Et dankbar si tu sein. ajoutes encore, c'est la plus belle. Und wenn du noch sagst, Je vais dire, tu as raison. Je serai content. Amen. Amen. Hein? Amen. Sois une baillée au frère. Wenn du willst, dass ich dich ermüde, Viens me pouvoir reconnaître moi Sinayo. und dann sagst du, ich sehe À ça qui est de ton côté. bist nicht hübsch. Frère, Lieber Bruder, non, mais si tu as un problème sérieux. ich würde sagen, du hast ein ernsthafter Problem. C'est pareil avec Jésus. Das ist dasselbe wie Tu ne Jesus. peux pas aimer Jésus Du kannst nicht Jesus lieben et haïr son église. und seine Gemeinde hassen. Si tu veux que Jésus t'aime, Wenn du willst, dass Jesus dich hasst, commence à aimer son église. fang an, seine Gemeinde zu lieben. L'église, c'est qui? Wer ist die Gemeinde? C'est le vrai chrétien. Sind die wahren Christen? L'église, c'est qui? Wer sind die wahren C'est Christen? comme nous sommes ici. Das sind so wie wir lokal L'église, c'est Gemeinde. qui? Wer sind die C'est Gemeinde? les chrétiens qui sont dans Das le monde. sind die Christen, die auf der ganzen Welt Cinquième sind. vérité pour terminer. Die fünfte Wahrheit, um zu Matthieu 16, 18. Matthäus 16, Vers 8. Bénissons ceux qui nous suivent par Internet. Gott segne alle, die Que le jetzt Dieu de la live- Bible vous bénisse. Der biblische Gott segne euch alle. Matthieu 16, 18. Matthäus 16, La Bible dit, die Bibel sagt, moi je te dis ich sage que tu dir, es Pierre dass du Petrus et que sur cette pierre, auf dieser Felsen je bâtirai mon werde ich église meine Gemeinde bauen. et que les portes du séjour de mort Selbst die Macht des Todes n'éprouveront point contre elle. will sie nicht besiegen können. Le verbe prévaloir veut dire dominer. Dans ces versets, In diesem Vers la Bible voulait seulement nous dire, wollte die Bibel uns nur sagen, Jésus a construit l'église. Jesus konstruiert die Cette Gemeinde. église lui appartient. Die Gemeinde gehört ihm. Il a donné sa vie pour Er l'église. gab sein Leben für die Gemeinde. Jésus aime l'église. Jesus liebt die Gemeinde. Et Jésus dit ceci à Und l'église. Jesus sagt Folgendes zu Ceux der qui Gemeinde. sont membres de mon église, All die Mitglieder meiner Gemeinde ceux sind, qui sont des vrais chrétiens, all die wahre Christen sind. si l'enlèvement tarde Wenn die Entrückung sich verzögert et que vous mourrez, und ihr sterben solltet, n'ayez pas peur. habt keine Angst. Vous ne serez pas au séjour de mort. Ihr werdet nicht im Totenreich Vous ne sein. verrez pas le séjour de Ihr mort. werdet nicht im Totenreich sein. Alléluia! Alléluia! Il dit le séjour de Er mort. sagt, der Totenreich Ne pouvons point kann nichts machen contre l'église. gegen die Gemeinde. Cela veut dire, Das bedeutet, si je meurs aujourd'hui, wenn ich heute je ne sterbe, serai pas au séjour de mort, werde ich nicht im Totenreich mais je sein. serai au paradis. Ich werde im Je Paradies vais sein. l'entendre au Ich paradis. werde im Paradies sein. J'attendrai la trompette au paradis. Le véritable chrétien. Alléluia. Alléluia. Ils ne verront pas le séjour de mort. Voilà pourquoi j'aimerais être l'église. J'aimerais être dans l'église. Deswegen möchte ich Ceux qui sont en Christ, die in Christus ils ne verront point le séjour de mort. C'est le cadeau que Dieu donne das Geschenk à son an épouse bien-aimée. seine Braut, Le cadeau qu'il nous donne der Geschenk, à ceux qui marchent avec an lui. diejenigen, die Le cadeau qu'il nous donne das Geschenk à celui qui a donné son sang. Alléluia. Alléluia. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Merveilleux. Merveilleux. On a gagné. On a gagné. On a gagné. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Si je meurs aujourd'hui, wenn ich sterben sollte, j'aimerai Jésus. werde ich Jesus Si je sehen. meurs aujourd'hui, Wenn ich sterben je sollte, serai dans son repos. werde ich in seine Si je meurs aujourd'hui,
heute sterben Je sollte, ne serai pas au séjour de mort. nicht im Totenreich Je sein. serai dans son repos. Ich werde in der Et Frieden je sein. vais entendre la dernière Die trompette. letzte Posaune La war. Bible dit, Die Bibel les sagt, morts en Christ die Toten in Christus ressusciteront werden premièrement. als Erste aufstehen. Gloire à Jésus. Gelobt sei Herr. Merci Jésus. Danke, Jesus. Nous avons les yeux fermés Wir maintenant. schließen die Augen. On acclame Jésus. On acclame le Seigneur. On acclame. Alléluia. Nous avons